Ha'u hakarak atu foti problema ida ne'ebé maka akontese iha fatin Dalirisi, suku Wabubu. Foin daudauk sábadu ne'e, ami bá hala'o ami-nia atividade ida iha Dalirisi, suku Wabubu. Iha sábadu ne'e, ami simu afiliasaun husi ita-nia maluk partidu seluk, mai CNRT. Ho nune'e, iha loron ne'e kedas ami fila fali mai Dili, maibé horisehik ha'u rona, uma-na'in ne'ebé maka oferese ninia uma ne'e, ami halo atividade ba naran Adolfo. Komesa kolega sira baku to'o oknum balu, baku to'o kanek raan fakar. Tanba ne'e mak ha'u nu'udar reprezenta povu hakarak atu hato'o hela ne'e. Hato'o ba iha PNTL sira ne'ebé maka bá halo investigasaun atu halo atuasaun ne'e. PNTL sira ne'e mós bá iha ne'ebá ko'alia buat oioin fali iha ne'ebá. Devia sira ne'e lutu nasaun nian bá halo atuasaun. Lae, sira bá kondena fali maka ida vítima ne'e fali. Ne'ebé agora prosesu ohin dadeer-saan sira bá fila fali ona ne'ebá, halo investigasaun kle'an, mas ha'u sujere hela ba iha ministériu relevante, forma ekipa ida para bele bá haree ida-ne'e. Se lae ha'u hanoin, polísia, iha oknum PNTL balu ne'ebé mak servisu la loos, karik bele muda ba iha munisípiu seluk. Se lae ita eziste ita-nia munisípiu rasik, mas ita bá iha ne'ebá la'ós hanesan lutu nasaun para atu bá neutru, maibé sira ita bá haree fali família, haree fali kolega, haree fali ba kór, ita memeak fali, ha'u hanoin ida-ne'e la loos. Tanba ne'e ha'u reprezenta povu hato'o hela para depois bele kazu ne'e prosesu ba oin. Tanba horikalan, ita-nia seguransa PNTL halo ona atuasaun. Agora sira iha hela sela, mas ha'u hanoin tanba ema raan fakar ne'e ha'u hanoin ne'e ladún di'ak, ne'e krime. Ne'ebé ha'u hanoin prosesu ida-ne'e tenke la'o para depois bele ita ne'e respeita malu. Ha'u hanoin se lae ida-ne'e ita la respeita malu. Ha'u hanoin demokrasia ita atu briga para tenke ita mantein iha partidu ida, mas ha'u hanoin buat ida demokrasia ne'e ba ema hotu-hotu liberdade atu eskolla partidu. Maibé ema afilia ita laran moras atu bá baku fali ema ne'e ladún di'ak ida. Ne'ebé señór Adolfo ne'e maka sai vítima, uma-na'in rasik ne'ebé maka oferese ninia uma ami halo atividade ba. Agora nia maka sai vítima, kanek grave loos. Tanba ne'e ha'u hato'o hela ba Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, enkamiña hela ba ministériu relevante para atu depois bele haree ida-ne'e. Ida fila fali ha'u ko'alia kona-ba deklarasaun polítika opozisaun ninian ne'e ha'u haree, epá. Sira ko'alia maka juís Carmona, juís Carmona, mas ha'u hanoin, hanesan juís ne'ebé maka preenxe rekizitus, maibé viola lei no viola lei ne'e rasik. No servisu la neutru. Hanesan tuirmai. Ema hadau meza iha be parlamentu ne'e de'it, mós ha'u hanoin nia intervensaun mós la iha. Ne'e ida. Ida fila fali minoria ba ukun. Ministru dehan nia maka preenxe hela rekizitus, mas nia la iha intervensaun. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e hanesan juís sira ne'ebé mak preenxe rekizitus, mas hanesan batar ida karik, fini ida karik, nia fuuk ona ne'e di'ak liu ita soe tiha ba lixu ba. Lalika uza sira. Ida ne'ebé mak la preenxe ba, mas nia halo tuir hakru'uk ba lei, ida-ne'e ita uza duni ema sira hanesan ne'e. Hanesan juís Carmona ne'e, ema ida ne'ebé mak halo tuir lei, proteje lei, ha'u hanoin ida-ne'e di'ak liu ita uza nia. Ida be la halo tuir ne'e di'ak liu soe tiha ba lixu. Ne'ebé lalika uza sira be. Ida ne'ebé maka la halo tuir lei ne'e. Obrigadu.